Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík Marc 2020, buidbar. Aran TVr hóbor loi onorár fúañti así añí Muhammad Anis. Aijjar hóboror surkí. Dalal ókkole Malaysia loi zargói de endilla háñtzon Rohingya ókkolore uddár goijjé Ukiyar faijja maincé. Irrawaddy de Reuters or hélaf mokoddima kúlli de íinore lamai loiyé militari ókkole. Palawa mazé mara giyé de adde gáyel óiye de manúic únottú maf saá foribó buli hoór Chin State or party ókkole. Korona vairasor babote Cina adde Amerikar dormiyanot soler anbon. Korona vairasor zoriya Bormar yunibasitir emtihanore tíya goráibolla forinna fuaindor dorhast. Hóboror tofsil. Bormar hókumotor zai zulum ar fitalani sói nofari Bangladecor mazé mojburon sáhara loi dukkór halotot zindigi haradde sáza dila mozlum Rohingya ókkolore adom sodor ókkole dhoilla bodhoilla lub lalsi ar cóppon dahái bóut loi Malaysia foóñsa dibo buli hoi kemottú nelai nelai beca beci duk ókkol der. Zendilla niki gella hailla yó bóut loi Malaysia foóñsa dibo buli hoiyóre háñtzon Rohingya ókkolore kemottú nelaiyóre Ukiyar Oloidda Falongor Fatabari elakar loi zaiyóre CNG loi ek zagar mazé loi zai luwai ergói de thaimor mazé aijja faijja de elakar membore dekíyóre ítarare duñrai dóri CNG ttú háñtzon Rohingya ókkol únore uddár gorí failleyó kintu uggúa dalal uddá dóri nofare. Cinattú cúru óiye de korona vairas loiyóre aziya gura duniyai diya kúlot fori giyé de thaimor mazé foijjonto adom sodor ókkole nizor nizor kucíc zari rakíyóre ódode Rohingya ókkolore duk dibolla kucíc gorédde yíanor mazé insani horkoti ókkole Bangladecor hókumotore nozordari goríbolla buliyóre aroz gorér. Bormar zalem militari ókkole Irrawaddy de Reuters riportar ókkolor hélaf mokoddima kúlli de yían wafes lamai félaibo hoiyóre wada diyé de yían Bormar Media Council or chairman or torfóttu zana giyé. Bormar Media Council or chairman e aziya uggúa riportar ókkol loiyóre hóboror ejlas goijjé de éçe riportar ókkolore hoiyé de ki buli hoitó gile, Arkanor mamala loiyóre Bormar hókumotor militari torfóttu Irrawaddy de Reuters riportar ókkolor hélaf komiunikeconor dara 700 gazi loiyóre ze mokoddima kúlil, mokoddima yían militari torfóttu wafes lamai félaibo hoiyóre añárar loi wada diyé. Bormar hókumotor militari torjuman Zaw Min Tun e aró zanaiyé de ki buli hoitó gile, militari ókkole buzí goillé goijjé, nobuzí goillé goijjé, e mokoddima yían añárar torfóttu hámaka lamai félaiyum. Bormar militari ókkole zaga bozaga pablik ókkolor uore insani hók mari goré de goré, abar íinor hóbor tuaite gile riportar ókkolor hélaf mokoddima kúle de yían honó aziya nuwa hotá noó, becorom maincór nan. Nize zulum gorí baade abar misá hotá hoó, zulum goré de íin zodi uottú tuli dóijje de óile honó mikká ítarar hélaf mokoddima kúle. Zendilla niki gelle foóru yó ekzon Irrawaddyr riportarore 100 lak thiañ Borma thiañ zorimana goríyóre kuútottu zamin diyé. Midiya kaunsilor torfóttu Bormar militari ókkolor zursur muzommot gorí baade hoiyé de ki buli hoitó gile Bormar hókumotor militari ókkole Bormar hókumote riportar ókkolore midiyar kanun loi zorimana nogoríyóre dhoilla bodhoilla kanun ókkol bazai di zorimana gorédde yían nuwa hotá noó. Arkanot niz ektiyari hókumotor dabi loi hátiyar dóri Bormar hókumotor loi bogabot gorédde Mog bagi adde militari ókkolor mazé aziya der bosóror bútore Mog bagi ókkole zursur Bormar hókumotor militari ókkolor loi lorai gorí gura Arkanor mazé bolbola kayem gorí baade Chin State or Palawa thaunor mazé foijjonto Mog bagi ókkole bolbola kayem gorí ehón Chin State ore Mog bagi ókkolor morkoz banaiyóre hókumotor loi lorai gorédde íin domaibolla Bormar hókumotor militari ókkole goto 2-3 din age háwayi hámla gorónor zoriya elakar bekosur 21 zon loti pablik ókkol mara zaiyóre aró beca beci manúic gáil óiye de yíanor mazé Bormar hókumotor militari ókkolore mara giyé de ítarar egana gucthí adde ziyañta gáil óiye de manúic únottú maf saibólla buliyóre Chin State or partir torfóttu dabi zanaiyé. Gella hailla nelaiyé de Chin partir ekkán statementor mazé tuli dóijje de ki buli hoitó gile Bormar hókumote Mog bagi domaibólla buli hoiyóre añárar elakar bekosur pablik ókkolor uore hámla gorédde yían honó halotor mazé añára pablik ókkole mani loi nofaijjúm. Eddúror mazé Bormár hókumotór militeri ókkolé ótor uore hámla goríyoré añárár eduggún elakar pablik ókkolóre mari félaiyóre házar házar maincóre aziya begór banaiyé dé yiánor mazé hókumotóttu hámaka pablik ókkolóttu maf saá foribóu. Eciyar pawarful dec Cinattú faida óiyoré Eciyar dec ókkol baade yó Yuruf, Amerika, Ostréliya, Kenada óite loi cúru goríyoré guñça duniyair mazé féli zaiyóre aziya guñça duniyairé diyakulot félai diyé dé korona vairasor zoriya Amerika adde Cinar dormiyanor mazé anbon cúru óiye. Guñça duniyairé aziya perecani adde diyakulot félai diyé dé e korona vairas ibár babote hotá hoitó zaiyóre Amerikar president Donald Trump e nizor Twitter or mazé leikké dé ki buli hoitó gilé, Cinar vairas ibá aziya guñça duniyair mazé féliyóre manúic ókkolóre cántir sáñte gúm zaito noder, bát háito noder, lorasora foijjonto goittó noder. Donald Trump or tweet ibá dekíyonor fúañti fúañti óre Cinar hókumotór torfóttu inkar goríyoré hoiyé dé ki buli hoitó gilé Amerikar president Donald Trump e Cinar vairas buli hoiyóre ze hotágan hoiyé hotá yían kintu ekkán decór izzot cómmanor uore agat. Ze hotágan uggúa president baade yó am pablikóttu foijjonto hoónnan munaseb noó. Etólla buli Cinar hókumotór torfóttu Amerikar presidentor tweet yíanor mazé zursur muzommot gorér. Duniyair mazé vairas ar ocúk biyaram hoóde íin honíkka di nofaré, íin ódde kudurotir torfóttu óde yíanor mazé honókkan decóre icára gorí hotá hoónnan cúndor noó. Dinottú dine guñça duniyair zaga ba zagar mazé féli zargói dé korona vairasóre dhoraiyóre aziya 18 tarikór lóti Bormát cúru óiye dé yunibásiti adde kolej lebelor emtahanóre noóile fissá loi zaibólla ar noóile tíya goráibolla buli yunibásitir foróinna fuain ókkolé dorhás goijjíl dé yíanor babote Rengun Yunibásiti óti loi cúru goríyoré kessú kessú yunibásiti ettefak óiyoré ekkán elannama jari goijjé dé ki buli hoitó gilé, korona vairas zibá aziya guñça duniyair mazé beforuwa féli giyói, íba añárár decór mazé aijjó foijjonto beforuwa noó de yíanolla bóliyoré añára toratori emtahán loi félaitó sailam. Montor ehón fuainde nize baze dhoraiyóre emtahán noóile fissá loi zaibólla ar noóile tíya goráibolla bóli dorhás gorónor zoriya zaráttu néki dhoraiyóre emtahán dito mone nohór, ítara aiyédde Jun mácor mazé emtahán di faribá. Yár baade zaráttu emtahán dito mone hoór, ítarattú lagatar diya foribóu. Duwá diyóre fañssúa nodi, éndilla honó mouka notákibou, dile lagatar beggúlon diya foribóu, nodile kuwatore Junor mazé di faribóu. E babote Rengun Yunibásitir Student Forumor zimmadare hoiyé dé ki buli hoitó gilé, World Health Organizationor torfóttu e korona vairas ibár babote guñça duniyaire húciyari donor baade yó añárar hókumote eskul, kolej, yunibásiti kúla raikké dé yíanor mazé hás gorí fuaindólla bóliyoré becá-becí hótora asé. Hóbor céc gorár age abaró zana diya zar hóboror surki. Dalal ókkolé Malaysia loi zargói dé endilla háñtzon Rohingya ókkolóre uddár goijjé Ukiyar faijja maincé. Irrawaddy adde Reuters or hélaf mokoddima kúlli dé íinoré lamai loiyé militari ókkolé. Palawa mazé mara giyé dé adde gáyel óiye dé manúic únottú maf saá foribóu buli hoór Chin State or party ókkolé. Korona vairasor babote Cina adde Amerikar dormiyanot soler anbon. Korona vairasor zoriya Bormar yunibásitir emtahanore tíya goráibolla foróinna fuaindor dorhast. Muhtaram samiin, one yó sailé ekzon RNTVr hóbor foóñsaiya boni faribá. Arkanor mazé fottí din Rohingya ókkolor uore Bormar hókumot ar militari ókkol adde elakar Mog ókkolé zai zulum ar insani hók maçi gorédde iínor kahanire duniyair muúntu tuli dóribolla bóliyoré RNTVr zoriya. Onorár hóbor, fothó ar bídiyo ókkol sailé añárár nisor thíkanar mazé di faribá. Añárár thíkana óilde info@rntvnetwork.com. RNTVr hóbororé tawajju di fúinno dé saiyó dé yíanolla bóliyoré onoráre RNTVr femilir dilor gehéraitún cúkuriya gorá zar. Aró nuwa nuwa hóbor ókkol faito mone hoilé añárár YouTube ceneloré sabskraib goró, Facebook, Twitteroré folo goró. E foijjonto hoóiyoré aijjar hóbor céc gorír. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.